Fanny, mais t'as encore pas fini ta mise en place? Il faudrait pas non plus te croire en vacances, ma fille. Ah, il me semblait bien que le doux son de ta voix louangeuse me manquait. Tire-moi un café. On dit plutôt, ma chère fille adorée, aurais-tu l'extrême gentillesse d'extraire un petit nectar caféiné pour ton paternel, s'il te plaît? Oh, ça va, ça va. Si ce boulot d'étudiante ne te convient pas, tu peux toujours aller bosser à l'usine. Au moins, j'y serai payée. Ouais. Et tes bouquins, ton internat et tes centaines de fringues, tu crois que ça tombe du ciel? Je te taquine, mon papounet. Alors, un grand ou un petit café? Et vu ton état nerveux, je le prévois plutôt sans caféine, je suppose. Un petit, serré, avec caféine, et que ça saute. Eh ben dis donc, t'es d'une humeur massacrante, toi, ce matin. Dis, tu n'as pas reçu la visite du père Charles? Tu vas parler du curé? Oh, qu'est-ce que cet abbé en robe, hein? Ce religieux provençal aurait bien pu faire dans mon laboratoire. Il a dormi sur le parvis de l'église. Là-devant? Ben, ça ne va pas bien dans ta petite tête. Sa servante l'a quitté et il s'est retrouvé à la rue, comme son chien. Dis-moi pas que cet illuminé n'a pas eu l'idée de venir frapper au carreau. J'étais au four depuis minuit. Il a rêvé en musique, paraît-il. Il entendait des foules de fidèles chanter dans son église et puis, il s'est endormi. Remarque, ça ne m'étonne pas, là, parce que chaque fois que je vais à ces messes, ces chants sont tellement, comment dire, vieux jeu, que je m'endorme aussi, mais à tous les coups. Et que voudrais-tu qu'ils chantent, nos choristes, pour te tenir éveillé? J'en sais trop rien, moi, mais à force de resservir à chaque fois les mêmes rengaines, il va finir par ne plus y avoir un chat dans cette clique ringarde qu'on appelle chorale. Et dire que de mon temps, on était presque 50 hommes sur la tribune. Parce que tu veux me faire croire que tu as chanté au chœur d'église, toi? Exactement, et ténor que j'étais. Oui, mademoiselle. Ah, mais voilà pourquoi tu as encore autant de voix pour crier aujourd'hui. C'était le bon temps, ça. Le cœur d'homme. Ça y est, monsieur le macho en remet une couche. Et vous chantiez en quelle langue de ton temps? Souvent en latin. Pourquoi cette question? Ben, tu te plaignais il n'y a pas 2 minutes du côté ringard de la chorale actuelle. Alors, je sais pas, moi, mais... Justement, si tu ne sais pas, tu as meilleur temps de te taire. Un point, c'est tout. Eh ben, bravo. Merci le dialogue, je te jure. Mais non, vois-tu, ma petite, moi, si je pouvais, je reconstituerais le cœur d'homme, mais sans chasser ces dames. Encore heureux. Et quel répertoire confierais-tu à tes mâles chanteurs? Sur la tribune? J'en sais trop rien. Moi, je ne suis pas un as de la liturgie, tu le sais bien, mais j'organiserai des concerts profanes avec des chants, comment dire, des chants modernes. Moderne. Moderne. Mais à quoi tu penses? Je sais pas, moi, mais je puiserai dans le répertoire des chanteurs du XXe siècle, au moins. Eh ben là, pour être moderne, tu serais carrément in, comme on dit. Et pourquoi pas des tubes en anglais? Ça te changerait du latin? Eh ben oui, pourquoi pas? Je pourrais encore te tonner en anglais. Ouais, je trouve ton idée plutôt pas mal. Tu devrais faire comme avec ton pain. Que veux-tu dire? Laisser parler ton cœur et mélanger les ingrédients. Mais encore? Quand tu l'auras reconstitué, ton cœur d'homme, fais-lui chanter du Aznavour lorsqu'il jouait avec la langue de Shakespeare. Why not? Why not? Why not? You are the one for me, for me, for me, formidable. You are my love, very, very, very véritable.
langue de Shakespeare. Désirable. Je suis malheureux d'avoir si peu de mots à t'offrir en cadeau, darling. I love you, darling, I want you. Et puis c'est à peu près tout. You are the one for me, formidable. You are the one for me, formidable. But how can you see me, similable? Je ferais mieux d'aller choisir mon vocabulaire pour te plaire dans la langue de Molière. Toi, tes axes, ton os, tes lips adorables, tu n'as pas compris, tant pis ne t'en fais pas, et viens t'en dans mes bras, darling.